Exactamente a las 3:04 am del 26 de octubre de 2025, sobre el cielo occidental de la península de Crimea, a 53 kilómetros de la costa, una formación de 13 vehículos aéreos no tripulados, AN-196 Lyuty, pertenecientes a la Unidad Primaria de Operaciones Especiales de Ucrania, planeaba silenciosamente durante la noche a una velocidad promedio de 165 km por hora. La misión era atacar directamente el centro neurálgico de la red de vigilancia y control de fuego de la defensa aérea rusa en el oeste de Crimea. El radar L-696, el radar VHF Terek P-18, el radar multibanda Nevo U-55, ZH-6U, y una lancha de asalto de alta velocidad BK-16, Proyecto 02510, estaban amarrados en el puerto de Yevpatoria. No se equivoquen. La inteligencia ucraniana y las capacidades de ataque de largo alcance habían alcanzado un nivel completamente nuevo. Ahora eran capaces de atacar no solo un solo sitio, sino simultáneamente un conjunto completo de los sensores de defensa aérea más avanzados de Rusia. En ese momento, la formación de UAV volaba a tan solo 25 o 30 metros sobre el nivel del mar, aprovechando la calma de las aguas como escudo natural para evadir radares de vigilancia de largo alcance como el 96L6E y el 91N6E. Liderando la formación se encontraba el dron de comando Alpha 1, equipado con un sistema de navegación inercial y un transceptor ELINT de alta potencia, capaz de detectar emisiones de radar enemigas, marcar objetivos y transmitir datos de guía en tiempo real. La bandada completa, los 12 drones Lyuty restantes, eran los principales UAV Kamikaze Strike de Ucrania, diseñados específicamente para misiones de sabotaje estratégico. Cada uno medía menos de 3 metros de largo y estaba construido íntegramente con materiales compuestos absorbentes de radar, con una sección transversal de radar inferior a 0,05 metros cuadrados, lo que los hacía prácticamente invisibles a los radares VHF o decimétricos rusos, a una altitud ultra baja. Cada dron portaba una ojiva incendiaria de alto explosivo de entre 6 y 7 kilogramos, un penetrador especializado con una carcasa de acero perfilada capaz de perforar de 200 a 250 milímetros de hormigón armado o 20 milímetros de blindaje homogéneo, y que contenía un núcleo termobárico de magnesio que se incendiaba al impactar y propagaba el fuego por toda la estructura objetivo. Todos los UAV mantenían canales de comunicación intraescuadrón encriptados, con el Alpha 1 como nodo de mando. Cada unidad disponía de tan solo 10 segundos para reajustar el rumbo en caso de detectar nuevas señales de radar. La formación volaba en un patrón de 2 pares escalonados, cada par con una diferencia de altitud de unos pocos metros y una separación de 40 a 60 metros, lo que garantizaba que, si uno era detectado o derribado, los demás pudieran mantener la formación y continuar el ataque. Delante de ellos se alzaba un muro de acero y ondas de radar, la densa red de defensa aérea rusa. No menos de 9 interceptores activos estaban en alerta: Buk M2 Tor, M2, Pantsir, S1, e incluso el S-300 PMU-2 de largo alcance. En lo alto, el cielo estaba cubierto por 2 radares de vigilancia de largo alcance, el 96L6E y el 91N6E, en coordinación con la estación de rastreo de baja altitud Podlet K1. Patrullas aéreas de cazas, Su-30SM con radares ISA y misiles antiaéreos de alcance medio, rotaban constantemente mientras los vehículos aéreos no tripulados Orion escaneaban toda la costa occidental de Crimea. Parecía una fortaleza impenetrable, pero Ucrania había estudiado el terreno con minuciosidad y había encontrado su punto ciego. La zona de solapamiento entre los radares 96L, 6C y Nevo U contenía un estrecho corredor sin señal de radar de unos 40 a 50 metros de ancho que se extendía desde el suroeste hacia la costa. Una zona gris donde la curvatura del terreno y el desorden de la superficie del mar impedían un escaneo efectivo a baja altitud. Esa era su puerta de entrada al corazón de la base enemiga. A las 3:15 am, la formación Lyuty estaba ahora a unos 20 kilómetros de la costa suroeste. Las señales GPS a través de la formación comenzaron a vibrar violentamente, una clara indicación de que la guerra electrónica rusa se había activado. El sistema de interferencia POL-21 de Rusia comenzó a funcionar. Al principio, a plena potencia, se formó una burbuja electrónica masiva que cubría el espacio aéreo costero suroeste de Crimea, desde Sebastopol hasta Eupatoria. La arquitectura del Polo 21 permite interferencia de múltiples capas a través de altitudes, concentrándose en GPS L1 sobre bandas L2. En cuestión de segundos, todas las señales de navegación por satélite disponibles para los UAV
fueron reemplazadas por señales GPS falsificadas. La navegación comenzó a desviarse cuando el LiUTI detectó el pico en señales GPS falsas. El algoritmo de seguridad de cada plataforma se activó. Todos los UAV se desconectaron inmediatamente del GPS y cambiaron a IMU. La navegación INS, combinada con una brújula a bordo y un mapa de terreno 3D precargado, permitió que el modo INS mantuviera el rumbo y la formación a pesar de la pérdida de la guía satelital. Esta fue la fase en la que la resistencia e inmunidad electrónica del AN-196 dieron sus frutos. La formación avanzó a las 3:20 am, cuando se acercó a menos de 4 km del conjunto de objetivos. Un destello de ELINT apareció en la consola del Alpha 1. Una señal a 3,22 GHz, la frecuencia de rumbo del radar 96L Source 6, los fijó. El Alpha 1 emitió inmediatamente la orden de ataque final a la bandada. En menos de 3 segundos, la formación se dividió en 4 elementos de ataque, cada uno asignado a objetivos prioritarios preestablecidos. El Grupo 1, compuesto por 4 UAV, se acercó desde el suroeste, dirigiéndose directamente al 96L6, la mayor prioridad. El Grupo 2 giró al norte hacia el P-18 Terik, oculto tras una cresta baja. El Grupo 3, con UAV, llegó desde el lado marítimo, apuntando al nodo de alerta temprana 55 secta H6U Nebo U. El Grupo 4 rozó la superficie, desplazándose en zigzag hacia el puerto para impactar al BK-16. Los 13 drones descendieron a unos 20 metros y entraron en modo sigiloso de altitud extremadamente baja, siguiendo el terreno para minimizar la señal de radar. Sin embargo, el 96L6 ya había detectado 3 señales anómalas provenientes del suroeste. El seguimiento se transmitió inmediatamente al control S-400. En 4 segundos, se autorizó un ataque al Pantsir S-1. Una alerta roja iluminó la consola de control de tiro. Objetivo no identificado, rumbo 256 grados. Alcance 3,9 kilómetros. Altitud muy baja. El radar de control de tiro se desvió para un ataque cercano a la superficie. En 2 segundos, los cañones gemelos 2A38M de 30 milímetros abrieron fuego. Las ráfagas trazadoras rasgaron la noche mientras los artilleros se enfrentaban al enjambre entrante. El LiUTI número 3 del elemento de ataque 96L6 recibió un impacto directo. El ala y el grupo de guía se destrozaron. Dio una vuelta sin control y detonó en el aire, pero 0,4 segundos después, el LiUTI número 2 mantuvo el rumbo, se abrió paso a través de la ráfaga y se estrelló contra el conjunto 96L6. A las 3:21:050 am, el revestimiento compuesto del impacto directo atravesó la carcasa protectora del radar. 0,6 segundos después, la ojiva incendiaria de alto explosivo detonó. Una onda expansiva atravesó la estructura de la antena. Estalló una bola de fuego. Explosiones secundarias de baterías, módulos de energía y electrónica siguieron al 96L6. El ojo de vigilancia de largo alcance fue aniquilado menos de 2 segundos después de que el 96L6 fuera destruido. Los UAV del Grupo 23 completaron una pasada de flanqueo alrededor de una cresta trasera baja y se aproximaron a aproximadamente 900 metros del emplazamiento del P-18, un corredor elegido deliberadamente que los ocultó de varios sensores de vigilancia aérea. El P-18 Terik, un radar métrico de banda UHF famoso por contrarrestar aviones furtivos, se encontraba en una pequeña zona de tierra y árboles, un emplazamiento clásico para reducir la observación por satélite o UAV. Sin embargo, el P-18 tenía una debilidad fatal. La larga longitud de onda y la baja resolución angular significan que no puede producir coordenadas precisas para emisores pasivos y de baja potencia extremadamente pequeños, como el AN-196 LiUTI. Cuando estas plataformas mantuvieron silencio de RF durante la aproximación, la formación se mantuvo a 15 a 18 metros. El seguimiento del terreno mediante coordenadas INS y ELINT pasó desde Alpha 1. Cuando el LiUTI número 5 emergió de la línea de árboles a apenas 200 metros del radar, realizó su corrección final de rumbo. Sin señal, sin alimentación de cámara. Volando apenas entre 12 y 14 metros sobre el suelo, cargó directamente hacia la cabina de control del radar a 160 km/h a las 3:21:08 am.
impactando con un ángulo de ataque de aproximadamente 30 grados en el techo inclinado de la cabina de operaciones del P-18. El incendiario de alto explosivo detonó después de 0,2 segundos, penetrando profundamente en la cabina antes de la explosión primaria. Una bola de fuego naranja fundida y un fuerte estallido de conmoción señalaron el impacto. Los brazos de la antena y el mástil trasero fueron destrozados por la carga explosiva. En menos de 2 segundos, los 2 UAV restantes del Grupo 2 se lanzaron en picado en secuencia. El primer Lieutenant 6 impactó la zona del generador de respaldo en el flanco este del complejo del radar. La segunda explosión envió una columna de humo negro espeso con chispas que destellaban de los cables eléctricos cortados. La fuente de alimentación independiente del P-18 quedó completamente desactivada. Inmediatamente después, el Lieutenant número 7 se precipitó, impactando el módulo de conmutación primario. La explosión arrojó fragmentos de paneles de antena y receptores de señal por todo el lugar, provocando un incendio que se extendió por la bahía electrónica. En tan solo 4 segundos, los 3 UAV del Grupo 2 completaron su misión. El radar P-18, considerado por Rusia como su base contra objetivos furtivos, no era más que un montón de metal quemado. Con 2 de los 3 radares principales neutralizados en menos de 12 segundos, la red de defensa aérea rusa en Eupatoria había perdido más del 60% de su capacidad de vigilancia. Desde la dirección opuesta, el mar, el Grupo 3 acababa de abandonar el puerto civil y comenzó a atacar el radar 56 Xtarat 6U Nebo-U, un sistema de vigilancia multibanda de gran altitud capaz de rastrear simultáneamente objetivos a gran distancia y altitud. Este radar se construyó para ser montado en la elevación más alta de toda la red de defensa, sobre una base de hormigón armado a casi 4 metros sobre el nivel del suelo. Sin embargo, esa altura se convirtió en una debilidad fatal. 3 drones AN-196 Lieutenant del Grupo 3 se acercaron a una altitud ultra baja, rozando tejados y crestas de almacenes, antes de ascender abruptamente a unos 180 metros del conjunto de antenas. A las 3:21:18 am, el primer UAV se estrelló directamente contra la antena horizontal en fase, destrozando su estructura de equilibrio. 2 segundos después, el segundo dron impactó la unidad repetidora intermedia alojada en una caja de protección trasera. Una bola de fuego estalló, consumiendo el aislamiento, las carcasas y el cableado. El último UAV, originalmente asignado para atacar el sistema de refrigeración, fue alcanzado por disparos de PKM desde aproximadamente 80 metros y se desintegró en el aire. Sin embargo, 2 de los 3 elementos centrales del radar Nebo-U quedaron completamente destruidos. Al mismo tiempo, a menos de 700 metros de la costa, el Grupo 4 había entrado en la zona de defensa restringida del puerto, donde una embarcación de asalto de alta velocidad BK-16 se encontraba amarrada en espera. Diseñada para maniobras rápidas y misiones de ataque ligero, la BK-16 solía apoyar los controles de patrullaje contra drones a lo largo de la costa. Sin embargo, al enfrentarse a drones kamikazes que volaban a muy baja altura, su sistema de defensa electro-óptica no tuvo tiempo de reaccionar. A las 3:22 am, el primer LUTI se estrelló contra la cabina de control central, provocando una detonación masiva que escoró el buque bruscamente a babor. 4 segundos después, el segundo dron impactó el compartimento del motor, provocando un violento incendio en el bloque. Los tanques auxiliares de combustible a ambos lados del casco se incendiaron, creando una cadena de explosiones que convirtió al buque en una antorcha flotante. Llamas rojas se reflejaron en la superficie del mar, mientras una densa humareda negra se elevaba en espiral hacia el cielo occidental de Crimea. En total, los 130 UAV AN-196 Liuta de la formación principal completaron su misión. Completaron su ataque estratégico con precisión. El radar 96L6 fue completamente destruido. El radar P-18 fue deformado, totalmente inoperativo. La antena y el repetidor del radar 55CH6U, Nebo-U, se perdieron. La nave patrullera BK-16, gravemente dañada, fue neutralizada, totalmente en llamas. Todo el conjunto de defensa aérea de Crimea Occidental se encontraba en un radio de 10 kilómetros. Los alrededores de Eupatoria quedaron temporalmente ciegos durante al menos 3 a 6 horas, lo que allanó el camino para los siguientes ataques. A las 3:30 am del 26 de octubre de 2025, todo el espacio aéreo de Crimea Occidental cayó en un estado de apagón temporal del radar, una condición rara y peligrosa para cualquier red de defensa moderna.
Con 3 radares principales fuera de servicio casi simultáneamente, toda la cobertura de alerta temprana de los sectores aéreo y marítimo quedó paralizada. Los comandantes de defensa aérea rusos pusieron inmediatamente en alerta a las estaciones de respaldo. Pero la restauración completa requeriría al menos de 3 a 6 horas, demasiado tiempo en una guerra de alto ritmo. A las 3:35 am, un satélite de reconocimiento óptico Kometa M ucraniano comenzó a escanear la zona objetivo. Bajo la tenue luz del amanecer, las imágenes infrarrojas revelaron múltiples focos de calor que se extendían desde los radares y el BK-16 en llamas, lo que confirmó la destrucción total y la pérdida de actividad. A las 3:40 am, el Estado Mayor ucraniano recibió un informe completo de las unidades de reconocimiento espacial y de vehículos aéreos no tripulados. Se transmitió una breve orden, pero los canales oficiales mantuvieron silencio en los medios estatales. No hubo declaraciones, ni siquiera la habitual afirmación del derribo de vehículos aéreos no tripulados. En las 2 horas siguientes, las comunicaciones militares en Crimea se intensificaron. Rusia desplegó vehículos aéreos no tripulados Orlan 10 para evaluar los daños y activó 2 radares de reserva en Zankoy y Sebastopol para cubrir las zonas muertas. Una fuente vinculada al servicio de inteligencia británico MI6 informó posteriormente que el Kremlin considera esto un fallo grave en su sistema integrado de defensa aérea. El ataque inesperado, preciso y sincronizado, especialmente la pérdida de los 3 radares principales, ha socavado su confianza en la defensa costera. 6 horas después del ataque, los canales de telegramas militares ucranianos se inundaron de imágenes satelitales, grabaciones de vehículos aéreos no tripulados y reconstrucciones 3D de los ataques secuenciales. El 96 L6P 1855. SAG-6U. La cuenta oficial del Ministerio de Defensa ucraniano declaró que un ataque de alta precisión había neutralizado toda la red de vigilancia del oeste de Crimea. El camino hacia el Mar Negro está abierto. En cuanto a Rusia, ahora están buscando restos. No son nuestros aviones, Sam.